Makasih ya buat semua yang udah ngedukung channel ini. Wahid Isnain Salis Arba 4321 back on my channel Bang Kiwir, channel yang bergerak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiwir, mantap, lanjutkan, mantap, lanjutkan, mantap, lanjutkan. Iya, encang cingnya babe ma baba empo abang semuanya, mudah-mudahan pada sehat-sehat ya, berkat doa semuanya. Alhamdulillah Bang Kiwir bisa nibla lagi baik. Kali ini Bang Kiwir mau nampilin ada masjid yang megah di kawasan belah Betan atau belah timur Tapos Depok tepatnya. Ini dibangun sama Bang Erick Thohir ame keluarga. Masjidnya megah, kita doain mudah-mudahan masjid ini bukan aja megah tapi bisa dimakmurin oleh jamaahnya, khususnya orang-orang di sekitarnya. Penikmat channelnya Bang Kiwir, sebelum Bang Kiwir ngelanjutin ngomongin soal masjidnya, Bang Kiwir mau ngulik-ngulik ngebahas soal Bang Erick Thohir yang pernah jadi bos Inter Milan, sekarang Menteri BUMN. Ini dulunya tukang ngadu biji karet, mainin biji karet malahan ampe jualin. Ini bukan goroh ini Bang Kiwir, coba saksin bae dah dewek. Mainnya cuma ditaruh gini, gitu, iya. Terus diadu gitu, diadu gitu. Terus nanti kalau yang pecah yang mana itu yang kalah. Kita pilih, ini pilih yang mana nih? Pak Erick pilih satu, coba. Mainan biji karet ini, khususnya bu ngadu biji karet ini mainan Bang Kiwir masih bocah guys, masih bocah. Biji karet ini tradisional asli Indonesia. Bang Kiwir sampai manggrok-manggrok di pohonan, sampai sempal naik-naik pohon karet. Iya, jadi perlu Bang Kiwir bahas ini mainan tradisional asli orang kita. Kalau bocah sekarang mainnya Mobile Legend, kalau Bang Kiwir dulu belamparan sama teman-teman main Nintendo aja, ngantri berjam-jam itu juga belum tentu jadi main, keburu diusir sama yang punya rumah. Sedih banget dah pokoknya, ngerenes. Nah, bocah dulu mah karet aja level-levelnya, karet mata 1, mata 2, ada karet Cilongan, ada karet Kebo, ada karet Citayam. Nah, Bang, ada yang dinamain sampai itu karet namanya si Bagol. Amazing. Pokoknya mah seru. Bang Kiwir tuh biasa nyari biji karet di kampus UI. Kalau ngomongin bisnis, apa kata orang yang handal berbisnis ini, Apa guys? semua orang itu sebenarnya bisa bisnis? Enggak. Kenapa? Ya memang Allah nyiptain kita ya enggak di semua punya karakter yang sama. Kita sukses terus buat Bang Kiwir, vlog bagus-bagus untuk memberikan kota Depok. Betawi Jaya, hebat Bang Kiwir, maju terus, mantap. Iya, kalau ngomongin biji karet mah kagak kelar-kelar. 3 kali mulut juga belum tentu selesai. Ayo, Bang Kiwir bisa ambrah-ambrahan, mabrak maur ngomong kemana-mana. Nah, sekarang mau kita ngomongin Masjid At-Thohir yang dibangun Bang Erick Thohir ame keluarga. Nah, Masjid At-Thohir ini adanya di kawasan Perumahan Podomoro, deket sama lapangan golf Emeralda Cimanggis, Depok. Nah, Bang Kiwir kalau ngeliat di Gmap, di petanya, ini bisa disaksiin tuh. Sama kantor kecamatan Tapos, kayaknya deket, tapi jangan jalan kaki, capek, pada meluang ntar. Dibangun di atas tanah 9.000 meter persegi, bangunannya ada 2 lantai, total luasnya 4.000 meter persegi. Lega banget guys, orang sekampur juga bisa numbrak masuk semua di sini. Ini sekelilingnya masjid ini cakep, ada lahan hijau, ada tanaman-tanamannya, pokoknya luas. Ada air ngalir di sisi-sisi masjidnya itu, ada sungai-sungai, kalenan kalau orang Depok mah. Terus juga ada aula serbaguna, ada parkir semi basementnya juga ada. Nah, Babeh Jusuf Kalla, wakil presiden kita, mantan wakil presiden kita yang juga ketua umum Dewan Masjid Indonesia ini juga yang letakin batu pertama pada tanggal 31 Maret 2018. Nah, ini Babeh Jusuf Kalla waktu ngeletakin batu pertama pembangunan masjid ini. Bang Thohir ame saudara-saudaranya Garibaldi Thohir, Ada juga Hireka Pitaya ini ngebangun masjid ini dalam rangka ngormatin ayahnya, almarhum Muhammad Teddy Thohir. Jadi dalam rangka ngormatin babanya, kalau orang Depok bilang mah. Dimana babanya, almarhum Muhammad Teddy Thohir ini, dulu tahun 1994 ngebeli tanah di sini, guys, lahan buat pemukiman sama lapangan golf, sampai jadi rame kayak sekarang, jadi berkembang. Iya, penikmat channel Bang Kiwir, mau doain beda ya Bang Kiwir biar bisa nulad ngebangun apa ya? Au, ngebangun masjid lah. Amin ya robbal alamin. Iya, dah tuh bagaimana dah tuh, lihat saksiin dewek dah, tempatnya megah banget, enak, lega. Mudah-mudahan masyarakat bisa makmurin ini masjid Bang Erick Thohir, ramai keluarga, dikasih keberkahan, dikasih limpahan pahala kebaikan-kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya robbal alamin. Nah, yang mau nibra di sono, mau mampir, mau negesin, mau ngeliat, jangan lupa di sono ibadah. Begitu baik Bang Kiwir tampilin, atas kekurangannya Bang Kiwir minta maaf baik dah. Mudah-mudahan bisa nibra lagi baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.